Salut les biveux, bienvenue sous les robiniers. Alors aujourd'hui, puisque la construction de la nouvelle porte est toujours en attente du matériel adéquat, on s'attaque à un nouveau chantier. Ma chérie était présente la semaine dernière, on en a donc profité pour rénover mon système de stockage d'eau de pluie. Souvenez-vous de la vidéo sur les projets de l'année, c'était clairement nécessaire. Je vais donc vous laisser découvrir en vidéo nos efforts et le résultat. C'est parti. Bon, comme vous le voyez, ma chérie a commencé à débarrasser tout le tour pour qu'on soit à l'aise pour pouvoir accéder à la structure qu'on va continuer de monter. Voilà tout ce qu'on a vilé déjà, enfin ce qu'elle a vilé, parce qu'elle a fait ça hier après-midi, elle y a passé une bonne partie de l'après-midi. Tout ça c'est mon stock d'eau pour le jardin pour cet été. Donc là, on va tâcher de trouver les montants pour terminer la structure en hauteur pour pouvoir stocker toutes mes bouteilles. Bon, il est maintenant grand temps de se mettre au boulot.
Bon, on a ce qu'il nous faut. Il reste plus qu'à visser pour monter le mur. Bon, une chose de faite. Ça sera à faire. De ce côté, le fond. Et ensuite, on fabriquera une plateforme pour pouvoir empiler les bouteilles les unes au-dessus des autres. Allez, je vais terminer les murs et je vous retrouve pour la plateforme. Et voilà, les 30 cloisons de ce casier à bouteilles sont maintenant terminées. Bon, vous ne l'avez pas vu à l'accéléré, mais ça m'a pris 2 jours et demi au total. Le temps d'aller récolter le bois, de prendre les mesures, de scier et de fixer tous ces petits morceaux. 2 jours et demi de travail. Bon, enfin, c'est terminé, c'était pas le plus compliqué, mais c'est le plus pénible parce que c'est répétitif. Maintenant, on va passer à la suite, c'est-à-dire les plateaux. Je vais faire 2 plateaux pour faire 3 hauteurs, pour pouvoir caser un maximum de bouteilles. Alors, ces plateaux seront en 3 parties, ce qui me permettra de les soulever plus facilement. Hein, il me reste des planches de palette. Pareil, je vais y fixer des morceaux de bois que je vais les récolter pour faire justement des tirs de plateau. Et ensuite, je vais les fixer au fond pour pouvoir les soulever. Allez, ce sera la prochaine étape que j'attaquerai avec vous. Bien, comme vous voyez, j'ai commencé à installer des étagères pour empiler mes bouteilles afin que le poêle ne les écrase pas les unes sur les autres parce qu'il va quand même y avoir près de 2 tonnes d'eau. Donc on va faire un premier essai sur celle-là et ensuite si tout va bien, je continuerai sur les suivantes.
Ok, premier essai concluant donc. Alors on va attaquer la suite. Bien, comme vous le voyez, le travail est terminé. J'ai pu ranger un bon millier de bouteilles, dont 850 à peu près sont pleines, ce qui me fait 1700 litres d'eau de pluie pour arroser cet été le jardin. J'espère que ça suffira, mais en même temps le potager lui-même n'est pas terminé. J'ai quelques pommes de terre qui sont plantées. Ma chérie a commencé à semer des salades qui germent déjà, donc on va pas tarder non plus à repiquer. Il restera les carottes. Il me restera les melons, les radis à repiquer. Mais il faut déjà que je termine de débarrasser le reste du stock de bois qui est encore au fond du potager et que je fabrique les couches que je veux faire. Mais ça ne devrait pas être trop long. En attendant, faites gaffe à vous et faites gaffe à la nature, c'est votre bien le plus précieux. A plus et à la prochaine dans les bois.